lever du jour, ils avaient vu des champs, bien cultivés, les bois avaient des tons cuivrés, l'automne devait être une belle saison chez eux. Il était trop court, c'était tout de suite l'hiver, avec la neige. Pourtant, c'était une lamentable journée, les feuilles tombaient, les passants se raréfiaient, puis, c'étaient les parapluies, ruisselants, les chaussées, et les trottoirs luisants, et noirs, le demi-silence étendu, tout le deuil de la pluie. La bise ne faiblissait pas, un air vif soufflait, Alban avait relevé le col de son impair, et rentré instinctivement la tête, la pluie commençait à tomber dru, des filets d'eau hachaient l'air sans discontinuer, pendant que l'océan au loin grondait. Le vent avait jeté bas, 20 pommiers, dans les cours, les broussailles ondulaient sous les bourrasques, et les branches pliaient. Un petit coup au carreau, suivi d'une ample chute, légère, comme de grains de sable, puis la chute s'étendant, se réglant, adoptant un rythme, devenant fluide, c'était la pluie, bientôt on entendit comme un grondement d'orage. Des gouttes d'eau tombèrent, puis, au dehors, il pleuvait à verse. Le cœur de Berthe se serrait d'une nostalgie indicible. Partout chemin et herbage ressemblaient à des marées de boue. La brise raidait le grand lac, de petites vaguelettes. Quelques gouttes de pluie tombèrent, des gouttes d'eau tombèrent. Le troisième jour, des bourrasques s'élevèrent. La pluie sonnait comme grêle, sur la capote de la Dodge intrépide. Des nuages noirs fermaient totalement le ciel. Le vent balayait la pluie dans l'air, il s'amusait à jeter bas les rames des haricots. Berthe éclata en gros sanglots, abandonna ses bras, convulsifs, autour de son cou, lui couvrant le visage de baisers avides.